Beth sy'n digwydd pan chi ddim yn godro buwch? Bunch of cow shit tribes. Shambles! Carnage ym mhobman! Ew, ew, nes i wylio ti, nes i wylio ti. Good job, nes i wylio ti, nes i gael i, Becso ffycus mae feirws yn y beidio. Hei, fi wedi bwco'r wythnos ma off, so fi wedi dod lan i Lanelwedd i joio. Spanish flu, swine flu, bubonic plague, foot and mouth, ei, beth bynnag yw e, fi'n siŵr byddai'n iawn. Ei, ni hambons yn built different, chi'n gweld. Fi'n credu bod ceffylau yn gweud lot amdano bobl. Example, edrych arno fi. Elegant, majestic, great teeth. Okay, no clue what's happening here. What the fuck? Mae chutney neis dyn ni mynd hyn. Rhwbab a mustard sŵn yn old, ond mae fe'n lovely. O, Dwi'n de, i ffilm yma chi. Fi dim ond fan hyn i watcho Greg James yn DJ o, so um, I guess na i fynd i weld y ferrets. Chi'n gweld beth mae Chris fi'n gweud? Stim tractor yn tynnu fel boys Llangwyrfon. 100% fact. News, efe? O, oh, reit. Ysbryd Ish. Dewch, dewch fan hyn, sgol. Cymrwch un, come on, cymrwch un, cymrwch un. Bydd ti vegan? Dwi ddim yn edrych am gariad yn y YPV. No thanks, not my type. Fi'n chwilio am dyn gyda gwallt sgleiniog, coesau tenau a'r corff cyhyrog, and hung like a, well, like a horse. Oh god, oedd ddim yn gyda ma... Like, gwynt o cow shit try amser. Oh hi, chi'n gwybod ble allai gael kombucha by any chance? O'n i just newydd clywed ffermwyr yn siarad amdano cell, a wedyn nath nhw roi ar ceffyl. What a waste! Mae vegans ma'n lladd y diwydiant Cymreig, chi'n gwybod ni? Maen nhw ddim yn yfed llath! Chi'n gwybod beth sy'n digwydd pan chi ddim yn godro buwch? Deri dros y waliau i gyd! Ah, maen nhw eisiau rhyw cale a butter smut bosh. Beth sy'n bod â bara menyn? Ei, siwr i ti de, ti'n rhaid? Beth yw, beth yw specs y dafarn na de? Ei, pa frand o fuwch yw hwn de? Good, good job, good boy, good thing. Ti'n gwybod beth maen nhw'n gwneud? Maen nhw'n cymysgu lager a cider, a maen nhw'n cael fe'n snake bite. I'd call it a travesty. Okay, wow, mae dau dyn yn rasel am polyn. Why? Hei, gwrandewch, mae coasters lovely da ni, sgol, sgol. Cwtch, paned mam. That's not ringworm, it's a birthmark. A daw eto haul ar fryn. Big seller ar hyn o bryd. Okay, so mae gyda ni Petulia, Hyacinth, Gebon, a um, ffefryn fi, sef Euripides. Oh my god, fi byth di gweld rhywun yn gwisgo bootcut jeans gyda flip-flops o'r blaen. I mean, that's new levels of brazen. What kind of hell is this? Helo? Nes i wylio ti, o, ten times o'r blaen, y fam. Mae angen beautiful trot, sensational mane, a ruthless personality. And that's just the horses. Okay, di rhywun gallu dweud fi pwy yw John Deere, achos mae pawb yn fucking siarad amdano fe. No, seriously, it really fucking stinks. O, oh, fi'n cofio pan o'n i'n ifanc ac yn mynd i'r siow. Wel, fi'n cofio mewn dawns, nath Hywel a fi, one thing led to another, a wedyn aethon ni mas ar y bay Hale. Hei! Sa'n i wedyn mwy. Ond weda un peth, mae dwylo godro da dy Hywel. Y ceffylau sy'n rhoi Royal yn Royal Welsh. Sorry, gwartheg. Yeah, good thing, good thing. Right, okay then. Okay, then, good thing, ta-ra, ta-ra. Answer phone. Hiya, ti'n cleifio? Pardon? Na, fi'n iawn, diolch. Seriously though, beth sydd ddim yn ddoniol am ddyn di gwisgo lan fel menyw? I mean, seriously, come on.